Чайковскиин нэрэмжэтэ Уралай колледждэ Буряад Уласай түрүүшын мэргэжэлтэ хүгжэм зохёогшо, Буряадай арадай зүжэгшэн Дандар Аюшеевэй 115 жэлэй мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан «Уула хадын уянга» гэһэн зохёохы үдэшэ үнгэрбэ. Хүгжэм зохёогшо уласаймнай суута дуушан нютагуудай нэгэн болохо Түнхэнэй аймагта түрэһэн намтартай. Тэрэнэй бэлиг шадабари балшар бага наһандань, дасанда һуража байхадань элирүүлэгдэһэн юм. Һуужа байһан хүбүүе манай тэрэ дирижёр Берлинский гэжэ хүн хараад, шагнаад, тэрэ гоёор дуулажа, наадажа байхыень шагнаад, хэлээ ха юм даа: Улаан-Үдэдэ ошожо, тэрэ Верхнеудинский техникум искусств орожо һурагты гэжэ. Тиижэ тэрэ хэлэхэдэнь, Дандар Дампиловичшни ерэжэ һуража, һураад, дууһаад, һүүлдэнь тэрэ консерватори юумэндэ ороод, һүүлдэнь тиимэ шанга композитор боложо, зуугаад зүжэгүүдые бэшэһэн байна юм зүжэг. Бидэ, Түнхэнэй хүнүүд, ехэ баяртай байнабди. Гордимся за своего земляка. Түнхэнэй аймагаархид Дандар Аюшеевтэ зорюулагдаһан зохёохы үдэшэдэ олоороо ерээ. Хэрэнэй Уралай хүүгэдэй һургуулиин захирал Лариса Дамдинова мүн лэ энэ үдэшэдэ хабаадаба. 56 ондо Дандар Дампиловичын аргаар, шадалаар манай аймагта, Хэрэн нютагтамнай дуунай хүүгэдэй һургуули нээгдээ. Тиигээд 56 онһоо мүнөө сагай үе болотор һургуулимнай хүдэлнэ, ажаллана. Тиигээд Дандар Дампиловичай нэрэ үргөөд ябанабди. Зохёохы үдэшын хэмжээндэ Чайковскиин нэрэмжэтэ Уралай колледжын холимол хоорой, «Арюун домог» оркестрэй, хүгжэмэй таһагай оюутадай хүсөөр тоглолто үнгэрөө гэжэ тэмдэглэлтэй. «Уула хадын уянга» гэһэн зохёохы үдэшэ гансашье Дандар Аюшеевэй мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан хэмжээ буулга бэшэ, харин үе сагуудай хоорондохи хүүргэ боложо үгөө. Владимир Севрюк, Гэрэлма Жигдэлмеева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.